Kardom, Karbi Anglong. Ilitum pini ke April 9 tarik arni lo, ilitum vote kepini arni lo. Lasi peder dipin pen chethan phirna, pini ilitum vote kepini lake karsikjit kematha nangji arni. Ilitum aphan komatne nangkether lapen komatne nangkepai pen ilitum pini labangso ador sopik avote kepini ke kali. Ilitum ningkan pho aphrang kopipisi akejoi ke kedo ma lapen kopipisi akesung krung kedo ma, la matha parsik pame pensi ilitum pini labangso avote kepidun nangpo. Lasi pini scheme amokha mate keron kebak amokha, tangka poisa amokha, lason alam nangthan pen ilitum pini ador sopik avote pini kali. Pini itum vote kepini lake itum adet, itum alongri, itum akhei, itum asomar atum aphanta kaike rengdok rengni bangso pirthe along padodun verti han pute ilitum ladak ke vote kepi hensi jakong kelonglo. Pini nangli majok han vote pi pusitame haidet aphi lo pulotangte ilitum aphan nangkachini atum ta do, lapen kachini atum ta do. Ante ajahak atum pupu nangli pipedet mo piniji ma, pa pini nangmathaji ma pulo hedi. Lasi majok party aphan no ili paremdet lo pulotangte ajat ta nangvi khelo itum aphan. Lapen angkang pisi ilitum ajat ason ta kachingri ni, ili rat atum public atum pulotangte nangtum akaprek kaprek a-country along tame lapulo, jongsi ilitum aphan nangkejapon atum mate kevang kelang sitame kaprek party atum sitame khei aphan jongsi ke kenahok jangring to pute paremdet tin nahok sitame. Lasi ilitum arleng kethe paman te ilitum rat atum, kilu kilom atum, kiduk atum, lapen rong rup kedo atum, di. Lasi lake voreng varsai kedo atum pupe, voreng varsai kave atum pupe, actor actress pupe, singer atum pupe, kachak pupe lo lake ilitum isi district alongsi dorapet, dorap turlo pusi ilitum lahai abang ke ilitum chelang lepin pensi ko labangso abang ko aphansi vote kepini ma lake lang pame pensi vote pini. Lata emethang aphan chelang vong lo pute kala jani, neke chudun longchom, neke plang longchom, neke thek longchom lo apot, neke laphan lo hala abang thek kala jani. Jetu labangso akhei aphan, laso alongri aphan ke isivet angri angdon si ilitum dolong rat peni, cholong rat peni, sung rat peni, duk rat peni, plang rat peni pu akamatha pensi vote kepi nangji. Athema bang akhei ke inut banghini plang vong, inut banghini thek vong le bang nangphereji kali. Ilitum a-Karbi akhei kachingri si bang nangphereji. Lasi ilitum akhei kachingri abang itum chepangthek nangji. Ador sopik avote abang ke ilitum lang pame pensi vote pi nangji. Lasi choningri le thotlo, rong rup arlo kedo amek ave mate anong kangthong atum aphan sitame social media along kethek nanglitum pulotangte, haladak tebok terai, hem along mobile, social media langbom atumsi than pari pon nangpo. Athema mo sorkar angchari tanglo aphi ke amuka chokche, amuka chokche puke ilitum ke lake lam jongjong chot ke mang ke mana tenglo, ardi avelo lahai alam ke. Ardi kedoji komantu lo pulotangte, pini 9 tarik April arni election kejok arni henlo nangli lam ador kesonai arni. Nangliphan ad majok nangkhang un-e, mane amek nangpasrip pen, mane aring nangkejong pen, kopine lason amuk to yat to ne pini ke nangli jokdam plok lo la-an vet. Lasi matha kengding kenglep pensi ilitum vote kepi ahem along lutlo pulotangte ilitum haladak vote abang ke election abang ke kejokdam abang pakingding pensi ber nangpo. Athema ningkan pho angbong ke nangli kesung keboi do-an tame sorkar atumsi nanglang nangkokpo, ya le kavedet atum aphan abang ke. Ba voreng varsai kelongle atum tame kelongji aphan ke halatumsi klem nangkokpo. Di kelongtang atum aphan sitame akol an suse kangtui angdeng padoji pen voreng varsai kave atum aphan sitame kacharli kavedet, ilitum kavedet atum aphan sitame alanglitum pine pine akaprek kaprek avarsai nangpiji aphan sitame klem nangkokpo. Lason kepaklem thek, komatsi keme, komatsi ahokpet keklem thekji. Halapuson abangphu aphansi ilitum ingvai pame nangpo. Lapen nangli chini chot lapu ta kali jani. Nangli chini chot pu ta kali jani, komatsi keme ma, komatsi ahok ma lake nanglitum rong along pen chethan chethansi kemeji. Inut pen inut chethan abangsi kemeji. Inut chinivong, inut chinivong pati kachini prekjam komatsi di. Laso apotsi angri angdonsi isivet alam abang kengding si chinine. Lasi ilitum mo pini kadokave tame choningrilo, nangtum ador kesopik avote abang ke election ahut abang ke ilitum matha parsik nangji, mo election jodet phin mekri meklang di, chiru charnap, lapen chington chingthi, chisorsa ra ke halaso apor ke ali ave atum. Lasi ilitum kadokave nami chiningrilo, ilitum vote kipi abang ke pini hala ador kesopik avetlo. Ya, hem pen kebar sitame kengding lapen mathapon pamenei lapen kepho chero tanta pun pen sitame chethan nangji, pini ador kesopik avote ilitum matha pame pensi jok nangji pu, ilitum batai batai matha pensi jok nangji lapen hemso hempi bepine keron kepak pen le vote ke pini arai ke kali. Jehetu ilitum in future itum aphrang kopine nene prekjak prekjak kesung dokok ma ave. Dei. Mate la-an so sisi ilitum bidha pu ma. Jo halahai kamatha dam parsik pensi ilitum vote abang ke pinangpo lagi. 500, 1000, 20, 30, 40 lakh isi, crore 2 crore pen chot kep deni. Vote kipi ke. Lake lahai akrol akrol ke lake dor dei mati dei, poisa ahormu ke. Itum asomar kaita mesen aphansi ilitum vote abang kipinangpo. Lahenlo, jonghe akethek kere le itum aphan nangkether nangkevai buduk sitame lake arju nangne nangli, nangli vote kipiji nangli, nangli ning hang, phere ta nangne, majok na matha ta nangne. Lalo, lasi ilitum chiningrilo dak, nanglitum ateng pongte komatsi vote pinei ma, lapen komatsi vote kipisi kemeji ma, lapen haidet pen komatsi klem thekji ma, kedam thekji ma, rat aphan pachingbar thekji ma, dei. Lapen ili pi abang ke majok sorkar abatai batai. Aningkan ningkan pahai lemdet an prongte asap suka matha arjang tang chichi asun dokok ma pu lasi. Majok sorkar nangchari pusitame asap sap ke change abang ilitum public atum abang kenangsot. Lalo. Ajar sorkar ame hinu pu pupe. Puthe itum arlo kachari atum ta dodo mati dei, halaso atum si pen problem dokok mati. Pen rong rup arlo kachari atum. Lason lo, lasi nanglitum ateng te komatsi keme comment toktha lapen pachini vek. Nanglitum ning ingsam ke komatsi non ephong kehai ke Karbi akhei aphan nongme kevan tipo lapen Karbi akhei atum renglok rengni kedo thekji aphan. Klanse monsam Karbi Anglong do aphan lapen kilu kilong atum dak kaike ako ateng hubidha kedo kedam jakong tangkring kelongji aphan pute non pini vote kipi pensi ilitum kadokave jakong chelongpo pusi ning therlo si klardak tarsaplo. Nanglitum vote kipi abang ke nanglitum matha parsik peme pensi vote po pusi ning therlo. Lasi nanglitum ateng paje komatsi support ma nanglitum abang ke ning kangsam pen comment abang tok ta. Heno ni kardom.